Vi. Vi, halo? Kelasnya deketan di Sati ya? Yaudah, aku di depan. Iya. Kelasnya deketan di Sati. Oke. Maaf ya, maaf. Tunggu. Oh, jalan tuh pakai mata dong. Maaf, aku nggak sengaja, maaf. Gak sengaja gimana? Orang jelas itu tadi nabrak gua. Iya, maaf. Vi, kamu kemana? Aku telat, aku ada kelas. Bentar ya. Cepetan udah masuk tahu. Iya. Kok kosong?